Le langage des fleurs. L'amaryllis. Blanc, rose, rouge, le genre le plus connu est l'hypstrom, qui fleurit les fêtes de fin d'année. Puissant et parfumé, l'amaryllis transmet un message de victoire. L'anémone. Blanc, bleu, rose, rouge, la mythologie grecque associe l'anémone à l'abandon. Spontanée et colorée, l'anémone soigne les douleurs et les chagrins. L'anthurium. Blanc, marron, rouge, vert, l'anthurium est une plante dépolluante qui agit contre l'ammoniac et le xylène. Avec son spadis évocateur, l'anthurium invite à l'érotisme et à la fantaisie. L'arôme. Blanc, jaune, rose, rouge, l'arôme était jadis considéré comme un aphrodisiaque. Bu avec du vin, il réveillait l'affection. Moderne et graphique, l'arôme est associé à la fertilité et à la masculinité. Le bleuet. Blanc, bleu, rose, Guillaume Ier offrit un bouquet de bleuets à sa mère avant de combattre les forces de Napoléon. Associé à la poésie et la délicatesse, le bleuet illustre la timidité. Le camélia. Blanc, rose, rouge, originaire du Japon, le camélia a été popularisé par l'impératrice Joséphine. Symbole de perfection au Japon, le camélia est associé à l'admiration. Le chrysanthème. Blanc, jaune, mauve, rouge, le chrysanthème est très populaire en Asie, où il est associé à la vie spirituelle. En Occident, le chrysanthème exprime la fragilité des sentiments. Le colchique. Blanc, mauve, rose, le colchique provient des rives de la mer Noire, où il était utilisé dans des potions magiques. À la fin de l'été, le colchique est associé à la mélancolie et à la nostalgie. Le cyclamen. Blanc, mauve, rose, rouge, on croyait jadis que le cyclamen protégeait contre les maléfices des sorcières. Robuste, le cyclamen exprime la force et la durabilité des sentiments. Le cymbidium. De toutes couleurs, à mi-chemin entre l'insecte et le végétal, le cymbidium a longtemps été qualifié de scandale du monde. Avec sa grâce aérienne, le cymbidium invite au voyage et à la créativité. Le dahlia. Blanc, jaune, mauve, rose, rouge, utilisé à des fins alimentaires, le dahlia a été classé comme un légume jusqu'au début du XIXe siècle. Débordant d'énergie, le dahlia illustre l'abondance et la générosité. L'églantine. Rose, l'églantine est utilisée en cosmétique dans des soins pour raffermir la peau. Emblème de l'Académie de poésie, l'églantine est la fleur des poètes. Le gardénia. Blanc, dans la mode, le gardénia est une fleur idéale pour confectionner des boutonnières. Véritable bijou floral, le gardénia sublime la beauté féminine. Le géranium. Blanc, orange, rose, rouge, d'origine grecque, le mot géranium signifie bec de grue, un symbole de sagesse chez les Celtes. Le géranium permet de demander élégamment une permission. Le gerbera. Blanc, jaune, orange, rose, rouge, apparu dans les années 70, le gerbera est principalement produit aux Pays-Bas. Gai et contemporain, le gerbera suscite l'émerveillement. Le glaïeul. De toutes les couleurs, à Rome, les gladiateurs victorieux recevaient des compositions avec des glaïeuls. Fier et conquérant, le glaïeul impose votre message et votre personnalité. La glycine. Blanc, bleu, mauve, violet, les Grecs et les Romains croyaient que la glycine protégeait le bonheur conjugal. Avec ses lianes puissantes, la glycine est associée à l'amitié et à la confiance. L'hellébore. Blanc, rose, rouge, saumon, l'hellébore était surnommé l'herbe au fou, car on le croyait capable de soigner la folie. La rose de Noël exprime aussi l'incertitude. L'offrir, c'est attendre une réponse. L'hibiscus. Blanc, jaune, rose, rouge, l'hibiscus est un code amoureux en Polynésie, selon s'il est porté à l'oreille gauche ou droite. Délicat et subtil, l'hibiscus lance une invitation qui ne saurait être refusée. L'hortensia. Blanc, bleu, rose, rouge, l'hortensia a été découvert par le corsaire Philibert Commerson, en Chine. Son nom est un hommage à sa maîtresse qui l'accompagnait secrètement.
L'hortensia est associée à l'amour filial et à la gentillesse. L'iris. Blanc, bleu, jaune, orange, rose, après lui avoir permis d'échapper aux Goths, l'iris devient l'emblème de Clovis. Fleur généreuse, l'iris est une promesse de bonheur et de richesse. La jacinthe. Blanc, bleu, rose, rouge, au XVIe siècle, la jacinthe est l'emblème de la sagesse dans de nombreux pays chrétiens. Fleur printanière, la jacinthe apporte un message de réconfort et de vitalité. Le jasmin. Blanc, jaune, d'origine orientale, le jasmin est associé à Fatima, fille de Mahomet. Avec son parfum enivrant, le jasmin est une invitation au rêve et au voyage. La jonquille. Blanc, jaune, originaire de Turquie, les jonquilles sont l'emblème du pays de Galles. Avec sa fraîcheur printanière, la jonquille promet d'intenses retrouvailles. La lavande. Bleu, lavande, les Romaines mâchaient de la lavande après avoir bu du vin afin de ne pas être trahis par leur haleine. Avec ses essences positives, la lavande exprime la plénitude et la protection. Le lilas. Blanc, mauve, rose, l'Antiquité associe le lilas au mariage et à la fécondité. Symbole de la jeunesse, le lilas est la fleur des premiers émois. Le lys. Blanc, fleur de la Vierge Marie, le lys serait né des larmes d'Ève à son départ du Jardin d'Éden. Emblème royal, le lys exprime la pureté et la grandeur des sentiments. Le magnolia. Blanc, pourpre, rose, le magnolia existe depuis plus de 50 millions d'années. C'est l'une des premières plantes à fleurs. Force de la nature, le magnolia assure respect et fidélité dans la durée. La marguerite. Blanc, jaune, avant de partir en croisade, les chevaliers offraient à leurs femmes une couronne de marguerite. La marguerite est un modèle d'innocence et de simplicité. Le muguet. Blanc, rose, le muguet aurait été créé par Apollon pour tapisser les prés du Parnasse, le jardin des Muses. Le muguet est un porte-bonheur qui symbolise la renaissance du printemps et de la vie. Le myosotis. Blanc, bleu, rose, la religion chrétienne associe le myosotis au salut de l'âme et au paradis. Symbole du souvenir, le myosotis est la fleur de l'absence et de la séparation. L'œillet. Blanc, jaune, rose, rouge, c'est un symbole de liberté au Portugal, avec la révolution des œillets. L'œillet valide une relation marquée par la sincérité et la durée. L'olivier. Blanc, vert, l'olivier est un symbole de paix et de sagesse depuis que la colombe envoyée par Noé après le déluge est revenue avec un rameau d'olivier dans le bec. Méditerranéen, l'olivier est un présage de prospérité et de fécondité. L'orchidée. Blanc, jaune, rose, l'orchidée Phalaenopsis tire son nom du grec phalena, papillon, et opsis, apparence. Très contemporaine, l'orchidée papillon invite au plaisir et à la luxure. La pivoine. Blanc, jaune, rose, rouge, la pivoine est considérée comme la reine des fleurs en Chine. Généreuse, la pivoine exprime un désir de protection et de fidélité. La prime-vert. De toutes les couleurs, on accusait jadis les prime-verts de gâter les œufs pondus dans les fermes. Printanière, la prime-vert est un symbole de jeunesse et de renouveau. La renoncule. Blanc, jaune, rouge, du latin rana, renoncule signifie petite grenouille. Certaines variétés sont en effet des plantes aquatiques. Spectaculaire et colorée, la renoncule délivre de très beaux compliments. La rose blanche. Blanc, image florale de la pureté, la rose blanche est la fleur de la Vierge Marie. Chaste et raffinée, la rose blanche est une marque sincère de respect. La rose rose. Pastel, rose pâle, rose vif, la rose rose connaît son apogée durant le romantisme. C'est la fleur de la féminité par excellence. Symbole de la beauté, la rose rose invite à la tendresse et à la séduction. La rose rouge. Pourpre, rouge, associée à Vénus chez les Romains et à Aphrodite chez les Grecs, la rose rouge est l'emblème de l'amour intense. Symbole de la passion, la rose rouge invite clairement à l'érotisme. Le souci. Jaune, orange, les rois espagnols portaient des fleurs de souci pour conjurer le mal.
Depuis l'Antiquité, le souci est associé à la douleur et au chagrin. Le tournesol. Jaune, le tournesol est originaire du Pérou, où il était vénéré par les Incas. Spectaculaire, le tournesol est la fleur de l'orgueil et de la démesure. La tulipe. Blanc, jaune, orange, rose, rouge, issue du turc tulban, la tulipe accompagne de nombreux rites religieux dans les pays musulmans. Proche de la rose, la tulipe promet de grands moments d'émotion. La violette. Blanc, bleu, violet, dans l'Antiquité, on recouvrait le lit des jeunes mariés avec des violettes. Discrète, la violette rassure qu'un secret est bien gardé. Fin.